Oh my god, aske wati wai Twitter kasu wati wai Twitter naibai de sinikami obo tui lom kha oh ma lama tui tui lai tong su flat khe yang kheto yang sakani nog rok le tui lom bai khna oh ma aske wati wama bai tui flat lama saka tui. Oh my god. Belai ni wana ma simsang kha yang saka o tongnai rok nog rok lombai khna sinikami kusugo sa ke tei lom hangke somotol jaga o hangke babagan tebo nokhung khunchli rok nukjagli akha tei lombai khata maya taklai bosor no record wngkha tipra sarok hangke to teb jungjalo kalai kha abo to sung jotto no sai mano sin tipra sarok wngkha samung tang ekha mai masaya hangke ba tabuk nok sikwrui wansogui naikhe belai nuwana ma simsa.